Part 7. A Human Sacrifice. Tub rex diem certum dixit, et omnia paravit. Ubi ea dies venit, Andromeda ad litus deducta est, et in conspectum omnium ad rupum ad ligata est. Omnes fatum eius deplorabant, nec lacrimas tenebant. Ad subito, dom monstrum expectant, Perseus securrit, et ubi lacrimas vidit causam doloris quaerit. Illi rem totem exponunt, et puellam demonstrant. Dum haegeruntur fremitus terribilis auditur, simul monstrum horribile specie procur conspicitur, eius conspectus timorum maximum omnibus iniecit. Monstrum magna celeritate ad litus contendit, iamque ad locum apropinquabat, ubi puella stabat.